Le mot gwyn, étymologiquement, il est assez riche et il est extrêmement péjoratif. Et même si on n'est pas sûr à 100% de son origine parce qu'il y a plusieurs hypothèses étymologiques, quoi qu'il arrive, c'est pas très sympa. Première hypothèse, ça pourrait venir du latin ganea, qui désigne un lieu mal fréquenté, une taverne. Et puis, par extension, des orgies. Donc la gwyn serait une femme de mauvaise vie. Encore et toujours, évidemment. Deuxième hypothèse, ça viendrait du mot gougne, qui signifiait lesbienne. On trouvait d'ailleurs le mot gougnotte au 19e siècle. Un peu mime sans vrai. Et au départ, ça désignait une truie. Voilà. Donc idéal pour parler d'une femme qui couche avec des femmes, autrement dit, une femme de mauvaise vie. C'est de là aussi que vient le terme gougnafier, je pense que vous l'aviez vu venir, qui désigne un bon à rien. Troisième hypothèse, il y a aussi le mot godine, qui signifie fille de joie au Moyen-Âge. On retrouve ici l'étymon latin gaudere, qui signifie se réjouir, s'amuser, qui a formé plein de mots assez anciens, comme par exemple godiller, qui signifie avoir une érection, godluro, pour parler d'un homme qui aime draguer, ou encore le fameux godemiché, évidemment. Donc on a tout un groupe de mots là associés au plaisir charnel. Quatrième et dernière hypothèse, ça serait un vieux mot normand du XVIIe siècle, gwyn, qui signifiait simplement femme à l'époque, qui vient du scandinave. On retrouve par exemple kvinna en suédois, qui veut dire femme. Mais le mot a ensuite évolué pour désigner une femme de mauvaise vie. Tout comme le terme normand gwenip, et toujours dans le même groupe, on a le mot masculin gouin pour désigner un salaud. Bon, ça fait beaucoup là, hein. On voit, il y a beaucoup d'hypothèses, alors faut pas forcément toutes les cloisonner les unes des autres. On voit en tout cas tout un réseau de termes qui se font écho et qui semblent tous tomber d'accord pour dire que les lesbiennes sont des femmes de mauvaise vie.